Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok farklı bir video çekeceğiz. Ederim demiş. Sizlerle birlikte slime koleksiyonunun gösterme videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ucu kurumuş mu? Arkadaşlar hem beğenmediğimiz renkteki slime'lerin renklerini değiştireceğiz. Kalemin ucu kırıldı şu an. İlk önce şu yeşille başlayalım. Yeşilin bir önceki videoda rengini değiştirmiştim. Ama maalesef bu videoyu atamayacağım. Çünkü kamera düştü. Ve videoyu sildim. Açık yeşildi, fıstık yeşili düştü onlardaydı. Ben de koyu yeşil yaptım arkadaşlar. O yüzden ellerim yeşil boyalı. Gerçekten çok güzel bir slime. Bunu çok seviyorum ben. Şimdi sessiz olalım ve slime'ını dinleyelim. Beş dakika bekleyin. Arkadaşlar mikrofon bulup sesini dinletecektim ama bulamadım. O yüzden şöyle dinleteceğim. Bunu koyuyorum. Oynamak ister misin prenses? Ben de mavi tanıtayım. Sen onunla oyna. Kabı burada. Arkadaşlar önceden rengi böyleydi bak. Bu arada bu slime'ın kabı hazır slime kabı ama bunu ben yaptım kendi ellerimle. Eminim. Şimdi sıradaki slime'ımız mavi slime. Video çekerek yapmış olmalısın sen. Video çekmedim. Bütün slime'larını video çekerek yaparsın. Nasıl slime'ımın sesi? Muhteşem değil mi arkadaşlar? Siz asıl pembeyi görün. Bu slime'ı da çok seviyorum ben açıkçası. Ben bütün slime'larımı çok seviyorum. Bunu rengini mora dönüştürelim diyorsam iyi olur. Mora dönüştüreceğim arkadaşlar şimdi bunun rengini. Kardeşimin isteği üzerine. Sen istedin. Yani ikimizin isteği üzerine. Ben hiç istemedim. Senin sevdiğin rengin mor. Ama ben istemedim. Kırmızıya döndür. Çünkü kırmızı slime'ımız yok. Sanki mor slime'ımız var Semih Yanur. O da yok ama. Benim en sevdiğim renk şeydi ki. O değil ki. Boya patladı. Benimki de Boya patladı arkadaşlar. Şok oldum. Masayı da batırdık vallahi annem bizi kesecek. Kıtı kıtı. Arkadaşlar ben size yemek yapayım. Şimdi ellerim de bir şeylere dönüşecek. Bayağı güzel oldu yalnız. Nasıl? Bakma Semih Yanur sen. Diyene kadar baktı zaten. Abla ellerini baktı. Masa batırma challenge. Hadi batır kızım. Şaka? Hayır. Arkadaşlar cidden çok güzel bir mor oldu bu. Ben de oynayacağım. Lacivert gibi geliyor ama gerçekten. Ama ben de oynayacağım. Sen bunu hiç sevmiyordun ya Semih Yanur. Abla çok sevdim ben. Dur arkadaşlara güzelce göstereyim. Oynamam Al Semih Yanur lazım. şunu ellerim. Arkadaşlar bakın. Oynamam lazım ondan. Dur sesini dinle. Yarısını ver. Yarısını ver. Arkadaşlar açınca rengini Abi, daha net yarısını ver. göreceksiniz. Yarısını ver. Aşkımsın. Çıkmasam bari. Boya çıksa bari. Boya çıksa bari. Boya çıksa bari. Ya çıkmıyor Semih Yanur. Bilmiyorum neden çıktığını be. Of. Abi hadi videoyu aç. Hayır açamam. Sen aç. Boya çıksın öyle açalım ya. Of. Hep süremiz gitmesin ablış. Az kalmıştı zaten.
Arkadaşlar güzel ve konforlu bir video izlesinler diye La. elimden geleni yapıyorum. La. Çok güzel olmuş. La. Bu boya çıksa bari. Çıktı. Açıyorum. Semiha Nur, Ne? sen mi açtın? Hayır. Ya doğruyu söyle, kızmayacağım. Hayır. Doğruyu söyler misin bana? Açmadım. Beni rezil ettin. Acı kulaklarını sen mi keserler? Hayır. Parmakladım. Arkadaşlar bunun rengini nasıl net göstereyim size Hadi ya? bozalım, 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 bozalım. Ha? Şöyle bir rengi var. Mor ama lacivert gibi duruyor. Bakar mısınız? Işık dolayı lacivert duruyor. Ama böyle açınca her şey belli olmuyor mu sizce? Ben başka bir renk yaptım. Hayır. İşte sarı boya ekledim. Ciddi misin? Ama emdi. Şaka lan şaka. Şaka. Şimdi öbür şeyimize geçelim. Pembe slime. Beraber bozdum. Dur! Ben bozdum. Dur bekle. Dur arkadaşlar, sesini üreteyim. Köpüklerinden çıkan sese bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi Abla slime ben- alalım. Yarısını bana ver. Yarısını bana verir misin? Ben de oynayacağım. Yarısını. Hayatımda yaptığım en güzel slime arkadaşlar. Bana da ver. Ben de yarısını oynayacağım. Sen oyna, ben de slime'ın özelliklerini söyleyeyim arkadaşlar. Bol tıraş köpüğü ile yapılmıştır kendisi. Ama çok yumuşak ama çok serttir. Mor. Biraz çıtlamasına bayılıyorum. Ama biraz sert, evet, kıvamı. En çok slime'da sevdiğim özellik sesidir arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir sesi var. Bakın bakın. Ay, yapamadım bir türlü. Dur Yapamadım ya. arkadaşlara bir sesini göstereceğim. Dur. Dur ben şurada gösteririm. Semih sen yanma be. Arkadaşlar çok pardon. Hemen şöyle kameramı alayım. Arkadaşlar simli ve pembe bir slime. Yaren'in slime beyazdı. Ben bunun rengini nasıl verdim biliyor musunuz? Pembe bir kurşun kalemle karıştırdım boyasını. Sen buna boya mı ekledin? Ya kurşun kalemle karıştırırken bir baktım slime pembeleşmiş. Daha fazla karıştırsaydın. Ben fazla pembe sevmiyorum ya ablacığım. O yüzden baktım kurşun kalem yapıyor. Fazla kullanmamaya başladım. Ama muhteşem bir rengi var. Bayılıyorum şu slime'a. Çok seviyorum bunu. Video bittikten sonra hepsini oynamak istiyorum. Özellikle bununla. Ben. Ben de oynayacağım. Sen daha sonra oynarsın. Hey aldı. Lütfen. Ve dünyanın en artık yakışıklı slime'ı. Ah, seviyorum şu an. Ben bozdum. Bozulmuyor bir de. Arkadaşlar kendisi durduk yere ısıtıyor ve
parçalamak istediğim zaman hemen parçalayabiliyorum. Nasıl mı? Böyle. Şu an elim sim oldu. Abla hemen kafama. Pembeleştirelim mi bunu? Hayır. Pembe zaten. Nasıl yapıyorlar? Şöyle yakınlaştırayım ki sesin daha güzel duysun arkadaşlarımız. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitireyim artık. Sessiz ol Semih Yağmur. Sessizlik. Sessizlik. Semih Yağmur. Biraz. Semih Yağmur'cum biraz sessiz olur musun? Tamam. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.